Koamã kom-bãmbã yaa bõga yaa tõnd kom-pugli wã sẽn maan ges tõnd zagsã pʋsẽ yãmb na n mikame tɩ kamb n be tõnd kom-pugli n be tõnd zagsã pʋsẽ yʋʋm 60 yʋʋm 65 koamba yʋʋm 63 kom-pugli n kẽnda yen kẽnda tɩ koreng la a karemda a wenda na n paam la tʋʋm menga non ãn na n paam tʋʋm menga ka pak kɔa fo n ka na n paam tʋʋme tʋʋm ka na n paame roog ka na n paame non ka kãabg ye mam yeela yãmba wõka wakat da zĩnda ka tɩ yʋʋma tãa bi-pugla tara sɩda la rũndã rũndã wã yʋʋm 63 koam bee tõnd zagsã pʋsẽ tɩ sɩdb ket n kaan ye nasaara wa rat n pila tõnd n pãbe yãmb kom pugl wã sẽn wa n wa t'a yaa sɩd n sɛdg maa basa loko yeela t'a bas loko la tɩ fo mama wã meng ka karem la a vɩɩmẽ wɛ fo ma rog yẽ fo karemame la fo vɩɩme a nina wat n pʋgame yẽ biigã n pʋgda yaa ratame tɩ a biigã na karemdame yaa na n wa yɩ bõe peresdã bɩ miniri ge yãmb mengã sẽn ningd kambã retaare nina yẽ yaa ned n ka yaa ka yẽ rata la nina me yaa roagd baba la ning biigã retaar woto wi tɩ a na karemdame yaa a na karemdame na n wa yɩ bõe non tʋʋmã sãn da beẽ lame ye tʋʋmã mengã sãn da tẽ n paamẽ lame tõnd sakd n lame tɩ yãmb basd kom-puglã tɩ b karem tʋʋm n ka be rapa meng ka paam tʋʋm meng me wa pagb wɛ tɩ yãmba kom-pugl wa ba tɩ bãmba nan n kẽnd woto yʋʋm fo n yɛ nina meng woto fo sãmame tɩ yaa roog paka fo ka mi tɩ yaa pʋg-sãdo n bɩ maa woto sãn kẽ zakã pʋg menga bãmb neb ma wã menga fo ka le mib n welgde ye bãmb meng n yɩɩd b ma wã n bɩd sõama non yaa detaal la tõnd na n ningd koamã bi-pugl wa bi-pugl sẽn wa n wa t'a fur n zɛdg fãa yĩm yẽ korengã yelle la rɩka n kɩ sɩdba tɩ rɩlgda a Wẽnd n dɩlgd nebã ba rãmbã la yaab rãmbã yeelame tɩ noor ka waoom dok n fʋgneg tẽnga la b yet tɩ naab ning sẽn kɩbga noorã a mi noor na rɩ wa tiiri Wẽnd yeelame tɩ wãna وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها Wẽnd ka naan bõn-naandga sẽn vʋʋg n ne yõ tẽngõ kãngã zugu tɩ Wẽnnaam pa rɩka rɩ tɩ dẽ pãase Wẽnd n de pãasd sal-n-saasã la dẽ pãasd gũã wãna n ndaa yãmb ãdem koamã n base Wẽnd ka na n bas yãmb beoogã ka na n bas yãmb da yɩta rẽnd kom pugli wã sẽn ta a sɩd fãa n paama mise fãa zoe Wẽnnaam la a wa tɩ tõnd karem gotmã y sã tʋrg mam goama t'a sɩog gomda gom-bɛda la wa rɩla wa le wa yẽ sɩog kala tõnd ko yãmb kob sisi wa tɩ na n lɛɛda n dɩt arzum arzuma yãmb kob sɛla maan doaya wẽnnaam dok n biiga sɩda tõnd yẽ na sɛ yãmb kob sisi wa doaga ka reeme yãmb me ka zĩ tiiri wa a yãmb me mi tiiri non yãmb ba rãmbã la b sẽn gom ne wã zamaana rãmb dɩka gom yooko n kẽes kom-pugl wã zut n dũnna gom kãngã rẽndame tɩ tõnd yẽesa de formule kãngã tõnd na n yẽesa lame la d wa ne formule la to yẽ yaa bõe mi yeelame yaa que le premier mari d'une femme, c'est son boulot. Le premier mari d'une femme, c'est son travail ou son boulot. Tɩ pag sɩd yẽnga yaa tʋʋma gom yook la nebã pa mi t'a yaa gom yooke non tɩ fãa sãn ka paam tʋʋm bisra fur ye gomdã maana ra tɩ yeelame tɩ woto sãn ka paam tʋʋma bisra fur ye f na n paam tʋʋm yẽ wala fo le ye sɩd wɛ tʋʋmã mengã n da na n paam menga ka pak wɛ la tʋʋmdã meng la n ka na n le wa paama wa tʋʋm ka be rot kae ge yɛla meng lebga ka tɛka tʋʋmã ka ye rota ka ye tɩ wa wʋk pem bal n sũ yãmb zuta. Ah, c'est le premier mari d'une femme, c'est son boulot. Bɛd bɛd niisb weem kʋt niisb yuugb zamaana bãmb n kẽ tele rãmbã pʋgẽ la radio rãmbã pʋgẽ n suid kambã zut pem tɩ moto n dɛɛgdb n kẽesd weo bala tõnd na n loba gom-kãnga. Le premier mari d'une femme, c'est son foyer. شكرا. Le premier mari d'une femme, c'est son foyer. Or, le premier boulot d'une femme, c'est son foyer. La formule pour la yãmb na n dɩk nasaar bɩ wa non m sũurã fuugame tɩ pʋgẽ gom nasaar n de. Le premier boulot d'une femme, c'est son foyer. Le premier travail d'une femme, c'est son foyer. Rẽndame tɩ yãmb sak rẽnda yeele tɩ yaa maréchal la n gom woto. C'est le maréchal imam Sekou Zoungrana yaa maam n gom woto. Rẽndame tɩ tõnd bas yel-yooda yãmb na n belg tõnd bala yãmb maan ges nasaar tẽnga kop. Yɛl yĩsb tõnd sẽn kopiid nasaar tẽngã, wẽnd ne wẽnd yẽla sẽn tar nasaar dãmbã rũnã wã. Ned a yaa ming yɩ New York n wa zĩnd. Mam karen-biis sẽn da be New York n wa mam ning semaine na pʋgẽ wa zĩnd n na n sõs ne mam. A yeelame tɩ Amerika yaa pagba nara woto. Fa sãn dat nasaar miigã meng paoong yor-yor meng yɩɩd saab tõnd sabla rapa meng ka le ratb ye la bũmba sãam n zʋʋge. Je connais mon droit. Yaa yõ la sẽn wa rota nasaar tẽngã, yẽ me la b sẽn tar n wa ka n na n wã tõnd moogã n yã wã. Maramba la yaab rãmbã mi yeelame tɩ fo ba sã n dɩ rɩɩb tɩ n kiya way a karema pooga fo da le rɩ rɩ-kãnga aye fo ba wa rɩ rɩɩbã n ki ãnga wa yaa yalma fo da le rɩ yẽ n yã wã. La nasaar dãmbã sẽn maana a soab tɩ ka rɩtẽ wã, yãmb Africain ma ka tog n le tʋm-tʋʋm kãng wa. Donc rũnnã wã yel bãmb b yiibã yaa yɛl sẽn pak tõndo kambã karem n pa rat n tʋma.